মানুহ আহিছে। বাইদেউ আজি এটা ঘটনা ঘটিছে, এইটোৰ বিষয়ে অলপ জনাব নেকি, কি হৈছিলে? আজি আপোনাৰ চেনেলৰ মাধ্যমতে আমি কম যে আমি শুনি পাইছোঁ এই অলপ আগতে আমাৰ কেছে মাঞ্জা কেছে ল'ৰাকেইটা আমাক ইনফৰ্ম দিছে যে আজি ৰেপ কেছ হৈছে। আজি ৰেপ কেছ হৈছে। এই ৰেপ কেছৰ কালপ্ৰিট হ'ল মিয়াৰ মানুহ হয় সজিদ আলম। কি নাম আছিলে? Sajid Alam lang cari dun po lapen lason tak tersi kebang jilang ani laso parok aso laso amunit parok bu alam kalilo lake lason akam ke klaim atun ke ajati abelo ajeng abelo aron abelo latuman ke thek long pe nama mat si laso munit pan ke itu meaning hang aling si hoi nangi pusini bihin pan po chorolo sarnang lipen lam thek long pon apa pan non anta mesen result lang wan pitek kai ta laso ke colang rem do wer pot non pen ke nili hin pen ke pachini dun ke lano jong si laso amuni da phan ke lu bala so amuni da phan lapu ningkan ke thompi beng mat si court pen ba nani pen bail and pen ke lu pulu tangte laso amuni pen sini tum pang cengdam ji nangli tum adai ci enang ji lapen manja thana phan tami tum dikang lo lapen ke dam ladak karbiang long police phan ka pachini lano nitum non pen ke komat ne aw supia phan ka colang rem ke du pulu tangte nitum me thang sing sai ji lapen itu makang sai long neng angbong neng cejok dunong le ko alon ne aron piniang bong pen ko alon ne aron ke padu isi kali hini kali pokso rep case pipikulo ne aron nang klang bom lo talaso kang ton laso rep case laso kacolang rem no anta inton tela lasi itum citherak meme karbiang long along ke kaita ibang kaita bang penang tan men ke bang atun sinang kejah pini jo ke damtang itum anjir phantan ne ime thanga munit penang ceng thudelo lapen aprang da kwani me thang munit tum da charlie dun bom lo lake malo pote banga khai bang pe lata banga khai chot kali hu konat lo ni pen ke bang ladak karbing long angkura phelong ka bi pen ke bang atum si colang rem tekang po lason nang kincong bom lasin non pen ke nitum ke ladak karbiang long ke lason karbulong polana ke nitum me thang si cing saji me thanga 6 dolar rondo me thanga customer lo do nitum me thang si cing saji pulis atum nitum hanang pasik saklong le lapen ain kanun apa nitum na pasik saklong le aron atum na pasik saklong acha sar ke pini ko pai kelang no ili tumang jir pini la puson ke colang rem along ko pai kelang no pen ke podun log angjir amen ko puluni amen abang ini disclose plilo athe alang li under penilang minor lang kasi alang li so ke thang ta chini ni statement ke lasi ke chitilo alang li thana phan police phan ke pachini ke lahano nili phan hem pen nang san pon thor si hu habinang pon det ko se alang li che than lasi la pen ason hot lake phasi piwek nang la sumni phan ke la phan ke vek nang sar pen kela news 7 notice kelang arara tumphan angli hin pen kopini alangli ki pho ki sung det nona kopai kelang no tumphan sarkar pen pini ahema sor pen bala ki sung ke phowe kamuni raphan ahem inji raphan kopini kirap nangli hin pen kopini ki puji doma abinong et bang ke arona teng pen kang saiji pusin ini tumphan non ini tumphan sar ladak bifu pen DSP sar bang sinang cecak lo la pen alang bang pulo pokso ek andar pen isia compensation ki pidui pulatame tipon po setat lahai le piseta me hola